Komratta uşaklar için unikal kiyadın bir tanıtımı geçti. Demir hem Länka finans dünnesindä o diil sade annatma toplumu, ama uşaklar için finans dünnesindä inanılmaz bir gezi. Kiyadın avtoru, AO Media Birlii Uniunea Media başı Vitaliy Gaydarcı annattı, ani bu toplumun yaradılması uşaklara zor finans terminnerini kolay annatmanın fikirindä kuruldu. İlk ideya geldi kiyat bizim proeyimizdä. Biz istedik bir nomer jurnal Güneşçik çıkarmaa, hem dä annadaceydık bu soruşları uşaklar için. Ama açan çekettik işlemää proekttä, gördük, ani var material, da düşündük, neçin olmasın bir ayırı bir kiyat küçük klasta uşaklar için, deyni onnar temaları finans dünnesindän biraz başka türlü baksınnar hem açıklasınnar. Onuştan ideya geldi, şindi açan proeyimiz giderdi. İlk zamandan proektin çeketmesindän yoktu ideyamız uşaklar için kiyat yapmaa. İkinci avtor hem gagauz dilinä çevirici, filologiya doktoru Güllü Karanfil emin ki, uşaklara bu kiyat faydalı olacek. Sanêrım, ani uşaklar için olacek faydalı, çünkü küçük yaştan biz lääzım uşakları üüredelim. Para nedir, parayı nasıl korumaa, nasıl kullanmaa, neredä lääzım onu birazcık kenara koymaa, neredä var nasıl almaa. Da uşaklar bilsinnär, nasıl toplamaa parayı. Da onnarın gelecektä ömürleri islää olsun. Genel üüretmäk müdürlüün çalışanı Mariya Uzun notaladı, ki herbir eni kiyat gagauz dilindä gelecek evlat boylarına bir yatırımdır. Bakınca kiyada ya da alınca onu elimä, bence deyim bir, ani herbir kiyatçık gagauz dilindä o bir fayda bizim uşaklara. Bence okuduktan sora, uşaklar tanıştıktan sora bu getirecek büük bir fayda gagauz dilinin ilerlemesindä, hem dä biraz taa bakışı uşakların açılacek. Nasıl yaşanêr büünkü gündä, nesoy zorluklar var nicä olsun paraylan. Ama üüredicilär emin, ki finans bilgilerini uşaklar küçüklüktän taa kabledebilirseydilär, taa kaavi ayakta duraceklar. Sanêrım, ani ne baalı uşakların üürenmesinnän, onnar hepsicii faydalı. Neçin deyni büünkü gündä okumak o kaplêêr bir önemli eri. Da meraklı zamandaş türlü eniliklärlän verärkän nesä onnara, sanêrım, ani onnar herbir şey faydalı. Tirajın bir payı Gagauziyanın okullarına verilecekmiş, ki taa çok uşak ekonomika temellerinnän tanışsın.